Türkiye artık kendi savaş uçağı motorunu geliştiriyor. Peki hangi motor ne işe yarıyor? Tİ ve TR Motor öncülüğünde yürütülen yerli motor projeleri İHA'dan Kaan savaş uçağına kadar tam bağımsız hava gücü hedefliyor. Hedef dışa bağımlılığı bitirmek, ambargolardan etkilenmemek. PD-170, Anka ve Aksungur'da kullanılıyor. Seri üretimde TS-1400, Gökbey helikopterini uçuruyor. Sertifikasyon aşamasında TF6000, Türkiye'nin ilk milli turbofan motoru çalıştırıldı. TF35000, Kaan için geliştiriliyor. KTJ-1750 ve TJ-90, İHA ve hedef uçak motorlarında aktif. PD-222, daha büyük İHA'ları için yolda. Baykar Motor Projesi, Kızılelma için yerli motor geliyor. Her biri stratejik, her biri yerli. Türkiye artık sadece uçak yapmıyor, motorunu da kendi üretiyor.